Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sngi Shwa Plie ya ka Parish Thymmai jong Rangbihbih Pomlakrai haka arpoi terik ulubayar aja penrio la Plie pajba ya ki lightly Jingtei bakan thop ya ka Jingtei surak Thymmai jong ka St Peter's High Secondary School ka linti bandai chakayeng sa ki sistar bat ka sitting gallery jong ka Plau yeng mani ya kini ki lightly project la pentrei ling ba ka scheme ka balamang pisa ar kelur si Polak tingka nak bantaban kentiu ya ka roi ka par haka than hakani ka jingalang la sakilang daki babun kiri pohmat kan thop MLA kanong krem constituency ba Lambor Malnyang u MLA ka Milip constituency ba Ronnie Willingdo u Parish priest jo ka St Paul's Parish Oposhilong u Reverend Father Tobias Kharngap Kenta u assistant parish priest u bapet bat kmi ya ka school u Reverend Father Genesimus Nongneng kinong kitkam jong ka Parish Pastoral Council St Paul's Parish Oposhilong kinong kitkam ka Pomlakrai sub district kinong punya school kinong hikai kikna school bat kisistar. Hakating jong ka Parish ko Thymmai hang ni apo Rangbihbih Pomlakrai la pilipat ba kini ka surak menta kana pagi kani ka scene ka ba ningkong haka history jong ban khap likely ruban haka jong po pat kami ho te kani ka long ka jingsa jikan mau te khuli siwon te khap na ni ruban ng badak ka jingli Te khot ya istar petrus ban ai ka momentu na benta jong iba lam bat iba krabol na kapan kukup ya kajan ta cuki dengan ai kecing tapin ban ai kecing ai sompa nom ta cuki tetapan ai kecing tapin dengan khot saya iba SIM dengan cukup mu ibas SIM pada kontraktor kami iruk nuan sesi khmat ban priang ya gajing ai semua kepala pengkrek nak banta jumpi Lok jonga ba Lambor Malngian XMLA XMDC jong kanong krem constituency Skermen sian try saweng no X ne te sukumen sudap de gajing kemen panidon lang hang ni hendai ngamut mencuan be la syai tang ba kia khot ki ramba nang ni ki ong baroni dan lang khot yang ar dei baroni nang ni pa barin pir ti padaram ta ong kulmar roni you know dapai baroni dan suai baroni ni pa te smokemen ki khot yang ar dan lang hang ni banyak kemen lang bat pi ki ban la yo Parish Thymmai hang ni Parish Rangbihbih bai kerteng da ka Maria ka kami jong ka Jingkermen Parish te nakwa manai kublai kerpangi baklam wala da impat don kata ka kerdan ku memele ku disiru dei la pelek sitom ban penyo kene ka ini la long ku di sitting gallery amta kene ka surok bat kaban pensuk kaban puni pu iping ya kene ka Parish Thymmai jungi ngali klepan nosnya ngi syutok ipi don lang ne tambane ai bensin Namar bai ladon di balam tenglah sion kini girang ba ka bahal ba pia ka balam namar bada wan pat mengi benabar constituency ru mesedon ti ban sotna ti don pat balam bada dei bena exu ide pat itrai ni hi so dak pa kecing kemen ban kwa ba hangeru wala da kimdon arngot ki riurang ba ki banadien kila yarap ingi kemudu chief minister jongi Konrad ke sangma bat iba preston tan song de ka lembah kejing Arab jong kiru pakane kala urlong dai legi balam u chief minister jongi Konrad sangma u Shwa be kata ka scheme nam te kano tomon ta pila yo pantai gane ka sitting gallery dan di kala belum ke sitting gallery ndai kala penitenat pat ya kay mani haju ko pat kane ka lenti ke male chipo convent pat kane ka surok ru menta ka ba lalai na kerti lalai na pumpum
tawan sini support school sini mani laput kelas super. Kawang inyo ban Plie la siya kini ka Parish. Madap to jing comment ka makraw. Ban nga kwa banong mga so kani ka Sngi kalong ka Sngi. Jo ka jing kerkhu na mata jonga. Amane mestep. Ang try pining mo bali mga Hashim. Kini ka shawl ka bitnat na kali. Mga dadeng kang banganya tu ipi manuwa ka. Lamar kami tu masublaw ko museum. Never step na khati bishop yang banyadan lang bati ang tipo bishop house apo Limekra Don Bosco bangampoy perkhat masunpoy ilabu kejing duai andadap duai ikhat igiwe kiri ramba begini danang baik pengkop buram yang ada ni kejang kebukhut kebalik dengan snow bagan long kejing kerhu masuk mga de kejing kerhu nang benda jama nang ni syakmat mindon kita kejing yatri lang mindon kita kejing khmi lang kejing pit lang pat kejing krisyan lang iwe pat today naman kita hakani kapor nama ngajukan mau ba ngaju yo ibon ki ong ba atrai yerap yang bikam kin ba ladap superta atrai pithia pat ajing thia hayeng hato trai soma ngam trai bun sangap ni bun shaskor bo superta piang atrai yerap yang kamot bakki kiti kichat ki ba pinki pinsai ba pinwa igilat kinti hangta pinong atrai yerap yang ate kawandur ken bangaru haju kapor habang awan siya hagtu gibna giblalino bat nga ibnot kalapat mamanta mga bibaro ni miyo syu panyara mukhiyo banyati ito kahindo bangiti makane ang nila awara ka JCB baro ni dan nga subnat habang iyo kani kajaka kalongkum ni ngidap do jin comment ko rang so kung bangangale igayen lajong hakani kapor ngalong tang kum ubreo batray mansoha ka ikhtiar kabaklan kabo khulom ubang jubat ngam shilayo shubanbat kajing siyo nagasurkar kumayo tulop lang jing baruni nga ngamyo shu hanay kamansin pat kamkhat kamansin kamtulat natur shikmat banlet banwan bansngap bansyashkor kaya kaba ipalok ipensno na magani kali kam gujong bulay na marangi lahikay ba akan ma bisnang ipasyo ang poy siya ni kabanta jo ni politics yung tangkoy nga kwa banong lada pitray hok yagakam jong ipad ba man pelat ang busuk but haba pilet bantray gakam jong ipad ba wad numpet balang baro kidai kibasya niya how try and rat but piliban lepit ikay gumabahatam la kanu balang kawan bat po chipi sim bagati ka balang ka chipi but day na magatang layo gijing hikay ibapura bat bangawarong panwan bansingo bat pet yakay gajing don kam kabakarki ban penong iya katagasi kabalasya banong kasi kabapu pupin ngitur klam kachu bat menta kalong kumne kumbapiui kamday kabor jonga jing baroni handay kaday baro kakien kong kajingyatli kalong kabor kawamot kadon kajingyatri lang kaliang hapliang jingi at jongpi ladama pi himpen snow at say kaniga program kanum lang kumne day lamba jong kajing pensnow kajongpi bapidan kajing syanya bapidan kita kajing songskam kajing mot kajing perkhat hikot so bahay nga banyadan lang ngay I know you try bahabang alit bankerpat human tree rang ba namta kajing dan kam ngala duay Shwa bangalit wang unsngap unsyaskor na markalong kam kabakirki ngay habang isyang human tree rang ba do masyusay kakot ngong sobha herap sitam lang yakni kakam uklam kren sikantin ru sushim yutaw kulam usain batu approve bat kalong kumne kumakalong menta
Ngemla kham da pan pau jing ai khublei ka bakar pang human tirang ba do jongi udon ka sim jong ka jing yesha ka sim ka ba usha score ka sim ka ba ukloi ban kene rela kiti ban yarap bat kene galong ngadi tang unong le pantiet i jing khang jong ki parlok ki ban ka bor bat kita ki parlok ki ban ka bor isngap bat ki sha score Deputy Chief Minister Bado Preston Tensong Mamlak from the Panpaw Gijing I Kublay Ye Kumjo Namarba ila Panurlong ila Trishitom Ban Panurlong ni gani kalanti Kama ka sanction jong ka kalong baro Kalakot siya ka Arkror Walang hen bat ka scheme ka ayo Chief Minister Klapoy Arkror Shipolak Kitang doon gibenta, gibag ipatsdang, yan ni ka Jingtei, namar bagla lingkot tuwag kapor. Kinsa doon sa kikanro, kibingin hapan siya na saudong jong gani, ka compound jong gani, ka school jong gani, ka yamani, kamod ya gani, kinsdang ham hadin. Ay kublay yung contractor, iba ngilada ban penitho, yung ka office, jong ka piludi. Baba, sino contractor ito? Ay kublay, bapilat Tracy Tom, Wasui ay ngalakumdam mi pi tu isi ang dapimla bantay dengan penirap no mga yung ay malap pendak. Namar kasama ka siyem diktik. Namang iba nga wanya dinti nang ni mga jinglet sa sora mga poy hang ni kakmat jonga kamla siya kapay siya kaman. Bitar phone bile apim podle ya katiga surok. Yang buslap mga tap terpal manhe. Dawan pai na sora nga pai biang sigading pule nga phone biang ong manpathit nga digi terpal plastik ter singlak sing da karong yong man pendiam mentang i bakalong kumni kulisibo niya contractor yung ba tristam panpenlong yung ni kasrok kumakalong menta kaya jing ay kublay kabakarpang o gani galong tang kajing sedang jom kajing Ya don kitilang hapling jonga bat jongpi ikerman scam basisin binglayo yang nega Parish ke Thymmai Maria kami jong ka Jingkerman jong ka Pomlakrai Parish maso banong ba kikam ki babon ki banang mi ikerman mapinduay bangindan hapling jong ka met jong ka jingkot jingkya binangla banong kinong pensingan bat kinong pentengen naganta jong pilang baro kiblay pet yang nega Parish Father Buram in sa Shimti na try stang dakikanta como Parish priest ang ni. In sa nang ikindo, in sa nang isyam, ngan san rung ngan mi habang apoy sa nikatay. Banya idan rin kat, banya I'm sim. Ang abo Ahmad. Diyan kinig Father Rongba arangot. Pimbo alam kajing duway ng tadyong abo diyang ba Roni. Magnangla panay kajing syapri kat baublay ng ibit. Bangin kit ngin ba yakinig kakam. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys,
Where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ। क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.